بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على خير الأنام محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. صلوا على النبي. اللهم صل وسلم عليه وسلم. أما بعد، نسأل الله عز وجل أن يغفر لنا ذنوبنا ويسر أمورنا ويصلح أحوالنا. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير خزايا ولا مفتونين. آمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا صالحا متقبلا. نسألك يا الله أن تعتق رقابنا ورقاب آبائنا ومشايخنا وكل من له فضل علينا من النار. آمين. نسألك يا ربي في هذا الشهر الفضيل أن تتقبل منا صيامنا وقيامنا تلاوتنا للقرآن. نسألك يا ربي أن توفقنا لقيام ليلة القدر إيمانا واحتسابا. نسألك يا ربي أن توفقنا لصيام رمضان وقيامه إيمانا واحتسابا. نسألك يا ربي أن تختم لنا شهر رمضان برضوانك والعتق من نيرانك والفوز بجنانك، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. صل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. حياكم الله أحبتي في الله المعتكفون في مسجد الفتاح. بدأنا معكم في ليلة البارحة في درس التلاوة وتصحيح سورة الفاتحة وبعض قصار السور، وذكرنا الهدف من تصحيح التلاوة، وذكرنا بعض الأهداف في تصحيح التلاوة، وأيضا ذكرنا قاعدتين مهمتين في إتقان التلاوة. تفضل يا شيخ. Setelah Syekh membuka dan juga mengawali dengan doa, Syekh menyebutkan bahwa kemarin yang sudah kita bahas sebelumnya telah Syekh sebutkan dua kaidah penting untuk kita bisa membaca Al-Quran secara umum dan Al-Fatihah secara khususnya, dan juga beberapa surat pendek yang insya Allah akan dibahas di pelatihan ini dengan dua kaidah yang penting. Nah, ما هي القواعد التي ذكرناها لتصحيح التلاوة؟ Nah, apa kaidah penting yang telah kita sebutkan untuk membenarkan tilawah? Nah, jawaban? Jawabnya ada yang jawab? Nggak apa-apa. Jawab. Jawab. Ayo, jawab. Nah, ذكرنا أربع أمور قواعد في تصحيح التلاوة. Ada 4 perkara yang termasuk di dalam kaidah untuk membenarkan tilawah Al-Quran. Kemudian Syekh meringkasnya hanya dari 2 kaidah penting. Nah, siapa yang jawab? Talaffuz bil lisan was sama' bil. ممتاز، أحسنت. هذه القاعدتين التي حصرناها وحصرنا القواعد الأربع فيها، وقلنا سمع قوي، لسان أو سمع حساس ولسان قوي. كلما سمعت كثير كلما أتقنت التلاوة وحسنت التلاوة. نعم. 2 kaidah penting yang Syekh sebutkan, yaitu yang salah satunya adalah pendengaran yang dilatih sehingga sensitif ketika mendengarkan ayat-ayat Al-Quran, dan juga lisan yang kuat dalam hal ketika mengucapkan makharijil huruf dan harakat-harakat yang ada di huruf hijaiyah. طيب جيد. الأشياء الأربعة التي ذكرناها في تصحيح التلاوة، في أشياء 4 في قواعد 4 ذكرناها في تصحيح التلاوة. Ada 4 perkara yang disebutkan dalam kaidah untuk membenarkan tilawah. نعم. Ada yang bisa jawab? تعلم التجويد، أحكام التجويد. نعم، أحسنت. Yang berikutnya? ثم يعني استمرار. الاستمرار والتدريب. نعم، الاستمرار والتدريب. نعم.
Istimak. Cukup, gantian yang lain. Barakallahu fiik. Mungkin Yang lainnya? Mendengarkan ori yang bagus bacaan. Yani يسمع من قراء نعم الاستماع من القراء المتقنين المشايخ المتقنين الشيخ عبد الباسط الشيخ المنشاوي الشيخ الحوصري الشيخ أيمن سويد مو أيمن هذا أيمن سويد صح. طبعا الشيخ أيمن سويد معروف في السعودية ومعروف في العالم الإسلامي كامل. الشيخ أيمن رشدي سويد له برنامج تصحيح التلاوة هكذا اسمه في اليوتيوب تصحيح التلاوة 168 حلقة تسمعها وتتدرب عليها وتتقنها وبإذن الله تعالى يفيدك بإذن الله. Yang Syekh maksud adalah Syekh Dr. Aiman Rusdi Syuid Hafizahullah Ta'ala. Beliau ada program pelatihan pembacaan Al-Quran yang bisa kita simak di YouTube, yang insya Allah semuanya ada sekitar 168 episode yang antum semua nanti insya Allah bisa sendiri untuk mutola'ah lewat YouTube, dan itu sangat membantu masya Allah. Nah, بدأنا في تصحيح الفاتحة وذكرنا قاعدة مشينا عليها في تصحيح التلاوة وتصحيح سورة الفاتحة بالأخص. قاعدة بين قوسين نعم إجابة قاعدة. Ada kaidah yang telah disebutkan ketika pembahasan kemarin untuk pembenaran Al-Fatihah. إتمام Apa kaidahnya إتمام الحركات. إتمام الحركات. إيش إتمام الحركات؟ Apa itu menyempurnakan harakat? apa itmamul harakat? Yaqra bitartil. لا نعم يعني في وزن يعني. جيد هذا كله تبع لكن معنى إتمام الحركات apa yang dimaksud dengan penyempurnaan مقصود harakat? إتمام الحركات apa maksud إتمام الحركات? Masing-masing punya hukum huruf seperti nun mati, sida, يعني في أحكام الحرف في نون mati يعني. doma. Belum, kita belum masuk ke situ insyaallah. طيب Ada lebih dasar lagi. تمام إتمام الحركات قلنا نعم يعني نطق كسرة. أحسنت بارك بارك الله فيك. فيك تمام. إتمام الحركات الضمة الحرف المضموم نضم فيه الشفتين نتم الحركة فيه نقول مثلا مثلا قل هو الله قو هذه ضمة نتم فيها الضم بإتمام الشفتين بضم الشفتين إلى الأمام أيضا قلنا في بيس جر الفك إلى الأسفل بيس هذا إتمام الحركات إتمام الحركات ما معنى الضمة؟ Apa artinya dhammah? apa ضمة إيش ضمة؟ يعني نشمم الفم. أيوة يقولون تعريف الضمة كيفية توجب ضم الشفتين إلى الأمام. Dhammah adalah bagaimana caranya untuk kita memajukan kedua bibir kita sehingga pengucapan dhammahnya tepat. نعم والكسرة كيفية توجب جر الفك إلى الأسفل نعم. Kasroh, pengucapan kasroh adalah bagaimana kita menurunkan rahang kita sehingga pengucapan suara kasroh itu keluar dengan tepat. والفتحة أبا فتحة Fathah apa fathah? Yiftah. أيوة كيفية توجب فتح الفم إلى فتح الفم هكذا. هذا هو إتمام الحركات والقاعدة الأساسية في تصحيح التلاوة. Itu kaidah penting dalam hal pembenaran tilawatul Quran Karim. ثم بعد ذلك تأتي أزمان الحركات مع السواكن كل نعطيه زمنه كل بحسب إعطاء الحروف حقها ومستحقها.
نعم. Kemudian juga dengan pemberian waktu jeda yang طيب في واحد سؤال يعني ما الفرق بين الزمان والمد يعني الزمن. في واحد سائل عم كمال يعني تمام. يسأل يعني ما الفرق بين الزمان والمد المد. طيب أيوة. طيب لحظة. تمام. Sedikit Ana sampaikan pertanyaan dari Ami Kamal, perbedaan apa yang dimaksud dengan zaman yang Syekh maksud penjelasan kemarin dengan harokat yang panjang. Syekh itu awal menjelaskan. أيوة. الزمن هو يأتي في مقدار الغنن والمدن. المد والغنة عبارة عن حكم، والزمن هو عبارة عن المقدار أو المقدار الزمني الذي تمد فيه هذا الحرف، سواء كان فيه غنة أو فيه مد. Adapun zaman itu lebih dasar sifatnya seakan-akan seperti ketukan yang ada. Beda dengan panjang pendeknya harakat yang itu lebih masuk ke hukum yang selanjutnya. Akan tetapi ketika dikatakan zaman di sini, jangan kita artikan seperti harokat yang panjang seperti 2 harokat itu bab yang selanjutnya. Tetapi ini lebih mendasar. تمام. يقاس الزمن عندنا في التجويد، يقاس الزمن بمقدار الحركة. خلاص، يقاس الزمن بمقدار الحركة. مثلا قل أعوذ برب الناس كم المقدار؟ كم زمن الغنة؟ زمن الغنة مقدار حركتين. أيضا مثلا قول الله عز وجل يا أيها، هذا مد، كم مقداره؟ كم زمنه؟ مقدار 4 حركات. هكذا يعني الفرق بين الزمن والمد، هذا المد حكم، والزمن هو مقدار الوقت الذي تمد فيه سواء كان مد أو غنة. Adapun zaman, kalau boleh Ana ringkaskan, zaman itu lebih ke sifat hurufnya. Adapun ketika mad itu di hukum panjang yang berikutnya, yang tingkat lanjutan. Ketika di zaman itu, bab zaman yang Syekh maksud adalah permasalahan huruf yang diucapkan dari sisi makhrajnya justru. نعم. بارك الله فيكم. وعلى هذه بإذن الله القاعدة نمشي في تصحيح سورة الفاتحة. طيب، أمس قرأنا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. خلاص، سأقرأها مرة أخرى ثم تقرؤون بعدي. Seperti biasa kemarin Syekh membacakan, habis itu antum semua mengikutinya Syekh. تمام. تركزوا تركيز على الكسر بيس. أيوة. ميل. Konsentrasi, fokus, perhatikan di permasalahan kasrah yang ada di huruf bi di kalimat bismillah. أيضا الزمن بيس. Nah, zaman ya, tekanan di hurufnya itu. أيوة زمن. أيضا هير الهاء مكسورة، هي جر الفك إلى الأسفل. ثم راء مفخمة، بسم الله هير را. ثم حرف الحاء من وسط الحلق، الرح. دكان Ditekan. دكان حاء الرح. ما مقدار طبيعي، مد طبيعي مقدار حركتين. ونير رحيم مقدار 4 حركات. خلاص. أيوة 4 كده عندكم انتم. تمام. أيوة هذا بالعربي هذا. طيب ممتاز. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ممتاز، أحسنتم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أيوة، عندنا مشكلتين.
مشكلة واحدة وهي تفخيم اللام Permasalahan yang sering terjadi di ayat kedua ini adalah penebalan di pengucapan huruf lam sukun. Jangan هذه مرققة. harusnya tipis lamnya. طيب نحن ذكرنا أمس وقلنا أن اللام مرققة دائما إلا في كلمة واحدة. Kemarin Syekh sebutkan lam selalu tipis kecuali tebal. Ada di الله Allah. لفظ الجلالة. Hanya ada di lafzul jalalah. فقط لفظ الجلالة فقط الذي تفخم فيه الله. Hanya di lafzul jalalah lam itu kita tebalkan. باقي الكلمات كلها مرقق. Adapun di seluruh kalimat semua lam diucapkan dalam keadaan tipis. طيب الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rabbil Masih ada lam yang tebal yang Syekh dapetin. Rabbil enggak. Salah. Rabbil. Nah. 1, 2, 3. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tamam. Rabbi al-ba min asy-syafatayn. خلاص. Makhraj ba dari kedua bibir ya keluarnya. تمام. ما في أحد يقرأ رب. Jangan dimasukkan kedua bibirnya seperti itu jadinya huruf P. أيوة. رب خطأ. enggak. Rabbil alamin. أحسنتم. أيضا العين مخرج الحاء والعين مخرج واحد. Huruf ha dan ain makhrajnya sama yaitu dari tengah Makhraj. tenggorokan. Jangan Wasat. mengucapkan seperti hamzah atau alif. وسط الحلق. من وسط الحلق. Dari tengah tenggorokan. هكذا. خلاص. يلا بسم الله. 1 2 3 بسم الله والحمد لله مرة ثانية. Coba. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. جيد. الدال ضموا الشفتين فيه. الحمد دو. Pengucapan dhammah di huruf dalnya dengan mendommahkan lisan kita. بسم الله. Coba ulang lagi. 1 2 3. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. أحسنت. بارك الله. جميل جدا. mantap. Bagus banget kata Syekh. جميل. طيب اليوم بإذن الله تعالى نقرأ الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم ونقف عليها. Insyaallah hari ini kita membahas dari ayat Ar-Rahman Ar-Rahim sampai di ihdinas siratal mustaqim. جيد. نمشي على نفس القاعدة. ضم الشفتين وفتح الفم وجر الفك إلى الأسفل. هذه نقطة. النقطة الثانية أزمان الساكن زمن طويل، المتحرك أقل منه، الشديد أو الشدة الحرف المشدد أطول من الحرف المتحرك وأطول من الساكن. Tetap kita berjalan seperti kaidah yang kemarin dengan kita menyempurnakan harakat dan juga pengucapan zaman huruf dan juga di huruf-huruf yang dalam keadaan bertasydid. Dan harus kita perhatikan hal-hal tersebut. Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahmanir Rahim. طيب نفس المشكلة أو نفس الملاحظة في ما في حرف في اللغة العربية اسمه ما في. Permasalahan yang terjadi juga di pengucapan ar-rah. Jangan terlalu ra-nya kita ucapkan seperti huruf O karena tidak ada huruf O di dalam huruf bahasa Arab.
إتمام الحركات في فتح الفم. الراء مفخمة. انظروا الراء مفخمة واللام والهمزة مرققة لأن الراء مفخمة تأثرت الهمزة بتفخيم الراء، والأصل أن لا تتأثر الهمزة بتفخيم الراء. الهمزة مرققة والراء مفخمة. نعم. Ra di sini perlu diperhatikan bahwa ra-nya dalam keadaan mufakhamah, dalam keadaan tebal. Sehingga yang perlu diperhatikan adalah pengucapan hamzah yang ada di kalimat Ar-Rahman, jangan sampai a-nya itu tergelincir seakan-akan seperti pengucapan huruf o, tapi a tetap fathah dengan itmamul harakat fathahnya ar-rah. أيوة نعم. مثل قول الله عز وجل مثلا الحق مثلا. Sama dengan ayat di kalimat al-haqq. نفسها. enggak. حق. القاف مفخمة لكن الحاء مرققة ولا تتأثر. الحاء مرققة والقاف مفخمة. نفس هذه الرحمن. نفس كلمة الرحمن. Jangan sampai di kalimat al-haq pada saat pengucapan qaf tasdid yang dalam keadaan tebal, jangan sampai ada ta'atsarnya ke huruf ha. Jangan sampai seperti al-haq, tapi al-haq. Tetap diperhatikan itmamul harakahnya, penyempurnaan harakatnya. الهمزة مرققة نقول الراء مفخمة والراء مشددة بمثابة حرفين أو حركتين. الراء نعم. ده كان الرحمن الرحيم. طيب كرروا معي. الرحمن الرحيم. افتح الفم في الهمزة ورقق الهمزة. الرحمن الرحيم. جيد. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. جيد. مالك واضحة وما فيها إشكال ولا فيها ملاحظات. Kalimat maliki jelas dan mudah, insya Allah tidak ada permasalahan di situ. فقط كسرة الكاف. مالكي. كي إتمام الحركات وجر الفك إلى الأسفل. Kasrah pada huruf kafnya yang diperhatikan dengan kita menekan rahang kita ke bawah sehingga keluar ki yang benar dalam keadaan kasrah. Enggak. Maliki enggak. Maliki al-ya muraqqaq. Ya-nya tipis. نعم مرقق. ميم كسرة مالك يوم الدين. نعم مالك يوم الدين. مرة ثانية. Sekali lagi. مالك يوم الدين. يا أيوة. فتح الفم. افتح الياء مفتوح. افتح شوف لما نقول مثلا لا، افتح الفم. إتمام الحركات betul-betul pada saat pengucapan huruf ya dalam keadaan fathah. bukan yo. Yaumiddin. Yaumiddin.
يوم لا يوم الدين Yaumiddin. ممتاز أحسنت ما شاء الله عليك مرة ثانية Sekali lagi. إيش Sekali lagi. ساكت lagi Sekali. مالكي يوم الدين. ممتاز أحسنت جميل جدا طيب نريد قراءة الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مشاركة Ayo, siapa yang mau baca dari Ar-Rahman Ar-Rahim Malik Yaumiddin? بسم الله Ar-Rahman Ar-Rahim Malik Yaumiddin. افتح Buka. ار Ar. الرح الرحي جر الفك إلى الأسفل إتمام الحركات بالكسرة Kasrahnya ditekan rahangnya ke bawah. الرحيم Kasrah. جيد أحسنت بارك الله فيك نعم تفضل الرحمن الرحيم جيد الغنة في الميم الأخيرة الرحمن الرحيم Mimnya dalam keadaan gunnah ketika di terakhirnya ya. الرحمن الرحيم Gunnah dari rongga hidung. حيب enggak الرحيم Nah, tekanan gunnahnya ada di rongga hidung. Nah. Syekh maksudnya menekankan seperti itu. Coba. الرحمن الرحيم مرة ثانية الرحمن Sekali lagi. سوي أيوه الرحمن الرحيم ممتاز تمام الآن تمام أحسنت Bagus, sekarang udah pas. طيب مالكي مالك ما ما في عندك مشكلة في الغنة ما Ada permasalahan di gunnahnya nih. أيوه مالك يوم يا enggak ya Ya, ya fathahnya dibuka betul-betul dengan sempurna. Ayo. A. مالك يوم الميم Ma. Ba. Ma. ما شوفوا الفرق بين الميم والباء غنة Perbedaan antara huruf mim dan ba ada di permasalahan gunnah, yaitu keluarnya rongga suara dari rongga hidung. الإنسان إذا عنده يعني زكام إيش تقول زكام Pilek. بيلق في عنده أيوة يتحول نطق الميم عنده إلى باء Terkadang يتحول ketika نطق seorang الميم pilek عنده itu إلى باء pengucapan huruf mim malah tergelincir jadi ba karena يقول permasalahan مثلا gunnahnya terganggu. الرحيم في زكام Ada مريض pilek. فيقول الرحيم نعم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين أحسنت ما شاء الله عليك ممتاز نعم lagi Siapa lagi? Fadhal, coba oper ke sini. الرحمن الرحيم الراء لا نحرك الشفتين enggak ayo خطأ Jangan terlalu memajukan bibirnya. Jadi permasalahannya makhraj ada di lidah. سوي الرحمن الرحيم جيد لا نريد سرعة نريد Jangan cepet-cepet, pelan-pelan aja. أيوه الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم جيد أحسنت بارك الله أيوه مالكي Maliki. مالك با ما نعم Ada gunnahnya di sini. Ma. مالك يوم الدين جيد أحسنت نعم Fil wara. Yang di belakang coba. Ivan, coba Ashraf.
Fathahnya disempurnakan lagi. A. Ar-Rahmanir-Rahim. الراء لا تجعلها تتكرر عليك كثيرا. Jangan terlalu ra-nya ditekan. Jangan terlalu mengulang. هذا موتور يشتغل يعني. Seperti motor itu katanya. ايوه هذا ما مرة واحدة فقط. Sekali aja getarannya. مرة واحدة. أرواح. نعم. تذكرت الموتور صح؟ يلا. Ar-Rahmanir. Jangan terlalu maju pada saat kita mengucapkan mim, terlalu jangan ar-rahman. Biasa aja, ma. لا ايوه الرحمن ايوه ايوه طيب ممكن شيخ تشرح قليلا عن مخرج الراء يعني كثير منا يعني ينطق هكذا يعني كمثل أشرف. ايوه ايوه هو المخرج صحيح لكن المشكلة في التكرار. Makhrajnya betul, cuman permasalahannya adanya pengulangan getaran karena terlalu ايوه شد على اللسان في نفس المخرج في نفس المكان. Ditekan lidah kita itu ditahan di makhraj pertama ra, agak di atas, tahan sedikit tekan يعني اللسان يعني تطلع شوية. ايوه الى الاعلى. Diangkat sedikit lidahnya. Ar-Rahmanir-Rahim. طيب تحتاج تدريب. Gak apa-apa. تحتاج تدريب. لا تقل مثل الموتور يعني. تمام. طيب مالكي يوم مالكي يومئدين. التجويد شوفوا سهل، المخارج سهلة بسيطة جدا، لكن نحن نشد على أنفسنا يعني شوف لا Makharijil huruf sebetulnya mudah, cuman terkadang kita terlalu kita forsir diri kita, akhirnya jadi berlebihan. Yes, يعني pengucapan ma biasa aja, jangan terlalu ditekan. أيوة biasa, coba ma. نعم. Maliki yaumiddin. طيب جيد أحسن بارك الله فيك. نعم lagi. يلا بسم الله. تفضل عمي كما. عمي ما في داعي كما. أيوة ما في داعي يصور ما شاء الله، ممكن ترسلوا له mana Yuda? هو تعبان الآن يمكن الساعة 4 هو يمسك الجوال. طيب ممكن يأخذ التسجيل بعدين. طيب زين إن شاء الله. نعم. الرحمن الرحيم. جيد. عمو كمال عندك مشكلة في الح أي تدرب عليها، روح مثلا اجلس واستمع حرف الحاء، اكتب في اليوتيوب حرف الحاء. Bisa dicek ya dari YouTube, coba pengucapan huruf H seperti apa. Allah. طيب يحتاج تدريب. Coba afan mungkin mungkin Ami Kama seperti kalau suara orang kepedesan gimana sih? Tanpa ada getaran. Itu dia. Coba ulang lagi seperti kepedesan tadi. Yani qultu lahu yani kamithil harbis basai wasah. Bedes. Coba lagi Ami Kama. Bedakan antara dengan Kalau kha Ami Kama terlalu ke atas. Ada ahad darabak. Bedes. Kalau kha katanya suara ke orang dipukul. Ar-Rahmanir-Rahim. طيب مالكي Maliki yaumiddin.
Ya, buka ya-nya yang benar. Maliki yaumid. يومد Maliki yaumid. الواو لين فيها زمن ساكنة يومد Wow ada zamannya, jangan terlalu yau. Ya-nya yang fathahnya yang jelas, coba yau. Maliki yaumid. Ahsan. جيد أحسنت بارك الله فيك جيد أحسنت طيب جميل البعض عنده مشاكل في المخارج والبعض عنده مشاكل في الصفات والغالب فيكم في إتمام الحركات هذه إتمام الحركات لا تأتي إلا بالاستمرار Sebagian dari kita Syekh dapatkan ada permasalahan di makharijil huruf, ada juga yang permasalahan di permasalahan panjang pendek, akan tetapi yang paling banyak permasalahan justru di permasalahan itmamul harakah, pengucapan harakat yang sempurna. Maka dari itu Syekh menekankan agar kita betul-betul latih fokus di permasalahan penyempurnaan harakat huruf. نعم الحل في إتمام الحركات والتدريب عليها في مرآة ونقرأ يعني ببطء مثلا الفاتحة هذه ونركز على إتمام الحركات. الحرف المضموم شوف مثلا الحمد دو لا الحمد لله لا فتح نشوف أو نرى في المرآة إتمام الحركات بالاستمرار إن شاء الله بإذن الله يعني نطبق. Syekh memberikan solusinya untuk kita permasalahan pelatihan itmamul harakah. Hendaknya setiap dari kita coba latih dengan kita membaca dengan pelan-pelan, dengan kita memegang kaca di depan kita sehingga kita memperhatikan lisan kita pada saat mengucapkan huruf seperti yang Syekh contohkan tadi, udah benar atau tidak, itu insya Allah terlihat dengan kita menggunakan kaca. Mungkin kalau sekarang bisa dari handphone, dari kamera selfie bisa. نعم. Itu sangat membantu. Barakallahu fikum. انتبهوا من الجنون بس بعدين. Hah? انتبهوا يجنون بس مرايا Tapi jangan kelamaan katanya ngacanya. إياك الهمزة مكسورة إي إلى الأسفل الياء شدة Ya tasdid. إياك الكاف أيضا نفس مخرج القاف أقصى اللسان إياك مع فتح الفم إياك العين ساكن سكون العين النون مفتوحة النون فتحة ما نقول لا إتمام حركات في فتح Penyempurnaan harakat di na. أيوة خطأ enggak Jangan tergelincir ke na, tapi na. Itmamul harakahnya diperhatikan. نعم نعبد با مضموم والدال مضموم الدال فيه ضمة والباء فيه ضمة بودو. Begitu juga dengan dhammah di huruf ba dan dal, dhammahnya diperhatikan juga. Kembali lagi di itmamul harakah. Itu hal yang paling penting. نعم ولا نقول نعبد وإياك enggak. الدال مضموم فقط ليس بعده واو. Jadi kalimat na'budu di huruf dalnya jangan seakan-akan seperti kita menambahkan huruf waw tasdid. Cukup na'budu wa iyyaka. Jangan na'budu wa iyyaka. Itu salah. لا نزيد واو وإنما نقول نعبد وإياك. خلاص؟ طيب نعبد وإياك نفسها نفس الأولى همزة مكسورة ويا شديدة والكاف أيضا نستعين السين مثل بس
nasta'in. Di huruf sinnya di kalimat nasta'in diperhatikan zaman yang dimaksud, kalau boleh ana gambarkan dengan kata ketukan. Nasta'in. أيوة نعم. طيب مع بعض. إياك نعبد وإياك نستعين. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. جيد ممتاز. إياك إياك نعبد وإياك نستعين. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. التاء مرقق. نستعين. Nasta'in. ممتاز أحسنت جميل. الهاء في ساكنة. طيب إيش حركة الهمزة؟ يعرفون في التجويد ولا؟ إيش حركة الهمزة؟ Harokat di hamzah kalimat apa harokatnya? كسرة؟ ما في كسرة موجودة. Di situ padahal tidak ada tulisan kasrah sama sekali. Apa harokatnya yang ada di huruf hamzah sebenarnya? ها؟ Ish harakat. أيوة إيش الحركة؟ أنا أسألهم يعني إيش الحركة؟ Apa harokatnya? كسرة؟ ما في مكتوبة. Gak tertulis kasrah sama sekali di kalimat ihdina. ليش جبتوا حركة Alamatul كسرة؟ wasal. ها؟ Alamatul wasal. Hukum 3 tasawuf. طيب هي همزة وصل تمام، لكن لماذا قلنا كسرة ولم نقل مثلا فتحة أهدنا أو أهدنا؟ Kenapa nggak kita baca ahdina atau uhdina? Di anna al-harf ats-tsalits yani. أحسنت. Betul. Barakallahu إن fikum. شاء الله تستحق جائزة، نعطيك جائزة لونتون. Insya Allah akan diberi hadiah lontong bagi yang jawab benar. خلاص إن شاء الله لونتون مع الفطار. Lontong buat iftar insya Allah. أيوة همزة الوصل في الأفعال نلحقها بالحرف الثالث، فإذا كان الحرف الثالث مفتوح أو مكسور تكون همزة الوصل مكسورة، وإذا كان مضموم نقول وإذا كان الحرف الثالث مضموم تكون همزة الوصل مضمومة، مثل أوجتثت هكذا أوجتثت. الحرف الثالث مضموم أوجتثت. لكن هنا اهدنا الدال مكسور، الدال مكسور، فنقول في الهمزة الوصل كسرة اهدنا. خلاص اهدنا. نعم. Jadi dilihat dari huruf ketiganya di kalimat ihdina. Ketika misalkan huruf ketiganya berharokat fathah atau kasroh, maka di tanda hamzah alamatul wasalnya itu kasroh. Kalau di huruf ketiganya berharokat dhammah, maka dhammah. Seperti yang tadi Syekh jelaskan, ujtutsat, karena di huruf ta'nya huruf ketiga itu dhammah, maka نعم. الهاء ساكن. اهدنا النون مفتوح ومرقق، النون مفتوح ومرقق اهدنا. ثم الوصل نقول اهدنا اهدنا. النون مرققة والصاد مفخمة. اهدنا اهدنا وليس ناص خطأ. ناص أيوة. اهدنا الصراط المستقيم. الصاد مكسورة مشددة مكسورة، والراء مفتوحة وبعدها ألف مفخمة، والطاء أيضا مفخمة. طال اهدنا الصراط. الطاء مفخمة واللام muraqqaqah. واللام مرققة، فما تتأثر اللام نقول طال خطأ. قال
ihdinas siratal al-mustaqim. Al-mustaqim. Jadi yang Syekh jelaskan di sini di kalimat contohnya ihdinas siratal, huruf nun pada kalimat ihdina dan ketemu langsung dengan huruf shad tidak mengakibatkan huruf nun yang harusnya tipis muraqqaqah terbaca tebal karena bersambung dengan dengan sha afwan. Berikut juga di kalimat as-siratal, ta-nya tetap tebal, tidak memberikan efek lamnya tebal seperti ta. Lamnya tetap tipis. Ihdinas siratal. Bukan tol. Lamnya jangan tebal ngikut karena ta'athar ke huruf ta. Begitu juga dengan yang terjadi di kalimat ihdina as. Jangan ihdinas nas. Jadi yang muraqqaqah tetap tipis, yang mufakhamah tetap tebal, jangan sampai bercampur atau mempengaruhi satu sama lain. Ahsan. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Tal wal musta. Ta. Sira ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. انتبهوا لضمة الميم أيضا. المستقيم. Perhatikan dhammah mimnya di kalimat al-mustaqim. Lagi. Coba lagi. المستقيم. المستقيم. جيد. التاء لا يتأثر بتفخيم القاف. المستقي. القاف مفخم لكن التاء مرققة. المستقيم. سبحان الله حتى الحروف تتأثر بالمجاورة. Hatta walaupun huruf aja itu bisa memberikan pengaruh terhadap yang ada di sebelahnya. أيوة يقولون الصاحب صاحب ساحب صاحب ساحب. فالقاف هذه لما جاورتها التاء تأثرت التاء بتفخيم القاف تو وهي مرققة ولذلك قال الله عز وجل ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. يأخذ بعض الصفات منه المشينة السيئة ربما يوقعه في الشرك بالله عز وجل لأنه صاحب فلان مشرك بالله، فلان ضال، وهذا مستقيم لكن يأخذ بعض الصفات فيه. مثل القاف مفخمة تحفظت بتفخيمها واستعلائها ثم جاورت التاء أو جاورتها التاء والتاء مرققة فأخذت صفة ليست لها وهي صفة التفخيم. تقول لا خطأ، المستقيم. فجاور من هو له صفات حسنة لتأخذ منه الصفات الحسنة. Hikmahnya yang Syekh jelaskan dari contoh di kalimat beberapa yang kita baca ini, khususnya di kalimat al-mustaqim, seakan-akan hatta huruf pun terkadang memberikan pengaruh terhadap yang di dekatnya. Maka dikatakan oleh Syekh tadi as-sahibu sahib, seorang teman itu terkadang bisa menarik. Dan Syekh membawakan contoh dari ayat a'udzubillahi minasyaitonirrajim wa yauma ya'addu dzalimu 'ala yadayhi, dan hari ketika orang yang zalim itu menggigit tangannya, itu ungkapan penyesalan. Yang ketika di ayat berikutnya dikatakan ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Sungguh celaka seandainya aku tidak menjadikan dia itu sebagai teman setiaku. Karena memang sejatinya apa? Ketika yang berdekatan itu seringkali menjadikan satu sama lain saling mempengaruhi. Begitu juga di huruf ini. Maka dari itu Syekh menasihatkan kepada kita, hendaknya kita menjadikan siapapun yang dekat dengan kita, wabil khusus teman, siapapun itu, orang-orang yang baik yang bisa menularkan sifat yang baik ke kita.
Karena di sini pun terkadang dari pembacaan aja al-mustaqim terkadang bisa membawakan taknya itu ngikut tebal seperti huruf qa, mustaqim. Nah. Itu. Masya Allah, hikmahnya di situ yang kita dapat. Barakallahu fikum. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. جيد أحسنت. مشاركة إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. Coba dibaca dari iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. طيب أنت أولا اقرأوا الرحمن الرحيم إلى الصراط المستقيم. Coba bareng-bareng dari Ar-Rahman Ar-Rahim sampai di kalimat al-ihdinas siratal mustaqim. يلا 1 2 3. Tafadhalu. Pengucapan A-nya, fathahnya diperhatikan, jangan أول ملاحظة أخذناها satu dua tiga. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Ya. Perhatikan di bab itmamul harakahnya. Murad, Ya, افتح فم. buka mulutnya dibuka. Ya. أنتم تفتحون الفم في المكان فقط. الحروف هنا ما تفتحون المكان. Syekh maksud di sini antum buka mulutnya fil makan, maksudnya pada saat makan doang antum buka mulut. Di sini juga buka. Ya, yang benar. هنا افتح فم هنا افتح فم. يوم الدين. تمام. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. اهدنا الصراط المستقيم. Ihdinas siratal mustaqim. أحسنتم بارك الله فيكم. ممكن مشاركة 2 و 3. mungkin مين؟ 2 orang. Yani jami'an لا. atau yani واحد. أنا سأختار. Baik. هم يخافون مني يعني. Pada takut kata Syekh. بسم الله. مين خايف؟ تفضل يا زبير. عندك. Al-Ustaz Zubair, tafadhal. يلا الشيخ. من لا من الرحمن الرحيم. ثم بعد ذلك سنأخذ من بسم الله. الرحمن الرحيم. ممتاز. مالك يوم الدين. جيد. إياك نعبد وإياك نستعين. جيد. اهدنا الصراط. حقق الكسرة هنا. أيوة. اهدنا الصراط المستقيم. أحسنت جزاك الله خير. قراءة إن شاء الله محبرة. بارك الله فيك. خذ. بسم الله. الرحمن. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. جيد. إياك نعبد وإياك نستعين. أحسنت. Lanjut. اهدنا الصراط المستقيم. Coba ulang lagi. اهدنا. Ulang lagi ayatnya. اهدنا الصراط المستقيم. أحسنت بارك الله فيك. جيد. بسم الله. الرحمن الرحيم. ممتاز.
Malik Perhatikan di itmamul harakanya, pengucapan harokat fathahnya yang benar. Buka mulutnya. Lisa bagi Maliki yaumiddin. طيب Iyyaka ya Fathahnya diperhatikan. Iya, buka mulutnya. طيب جيد Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. طيب جيد Lanjut. Ihdinas siratal mustaqim. ممتاز أحسنت بارك الله فيك أعطي بجنبك بسم الله Ar-Rahmanir-Rahim. الرحيم Maliki yaumiddin. ممتاز Iyyaka na'budu. افتح Buka mulutnya, buka. افتح مكان Iyyaka. أيوة ممتاز أحسنت أيوة تمام Coba ulang lagi. يا Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. ممتاز نعم Ihdinas sirat. اهدنا الصغير Ihdinas siratal mustaqim. طيب بس أيوة أحسنت جزاك الله خير Dibagi wahid. بارك الله فيكم Wahid tani mungkin? لا خلاص Khalas. يلا اقرأوا مع بعض جميعا من بسم الله Bareng-bareng إلى baca dari bismillah المستقيم sampai di ihdinas يلا siratal بسم الله mustaqim. 1 2 3 Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. مرة ثانية خطأ الحمد Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. يو مالكي Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. بارك الله فيكم وأحسن الله إليكم جزاكم الله خير كتب الله أجركم أسأل الله عز وجل أن يحسن تلاوتكم ويكتب أجركم بإذن الله تعالى Amin Allahumma amin. شكرا لكم سبحانك اللهم وبحمدك Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa atubu ilaik. في أحد عنده سؤال؟ Ada yang mau bertanya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Khairan untuk dunia Islam. أهلا iya. Terkait dengan zaman, Syekh, disebutkan bahwasanya zaman itu kan berlaku untuk sukun dan juga tasdid. Nah, apakah itu berlaku untuk setiap huruf atau hanya huruf-huruf tertentu saja? يعني الزمن يعني ينطبق لكل حرف أو بعض الحرف بس. أنتم الأزمان هذا خلطت عليكم. أنا حاولت أني أقرب المسألة ويعني أعطيكم الطريقة الصحيحة في يعني التلقين ومعرفة الأزمان. طبعا الأزمان هذه الحركات جميعا لها زمن واحد. الحركات جميعا لها زمن واحد سواء كانت ضمة أو كسرة أو فتحة كلها زمن واحد. ثم السواكن لها زمن أطول قليلا من زمن المتحرك. أيضا المشدد له زمن أكثر من زمن الساكن وزمن المتحرك لأن المشدد عبارة عن حرفين. الحرف المشدد عبارة عن حرفين سيكون الزمن فيه طويل. هذه الأزمان يا إخوة يعني ضبطها وضبط مقاديرها
يعني يأتي بالتلقي والمشافهة. لا يمكن مثلا أن نقول مثلا الحركة مقدارها كذا كذا زمن، والسكون مقداره يعني كذا كذا ملي ولا كذا كذا سنتيمتر. لا، أيضا المشدد لا يمكن أن نحصره مثلا بزمن معين، وإنما هذا كله بالتلقي والمشافهة. نعم. Zaman yang dimaksud Syekh itu memang agak sepertinya membuat antum pusing. Sebetulnya jangan dibuat pusing juga, karena sejatinya zaman itu berlaku untuk semua huruf dan dibedakan antara huruf yang berharokat, huruf-huruf sukun, dan juga di huruf-huruf yang tasdid. Karena pada sejatinya tasdid itu ibarat seperti dua huruf yang ada bersambung. Dan untuk pelatihan mengenai penguasaan zaman ini memang harus butuh talaki dan pembelajaran yang konsisten dalam waktu yang tidak singkat. Akan tetapi insya Allah jangan membuat antum menjadi pusing. Sejatinya zaman berlaku untuk semua huruf. Wallahu a'lam bishawab. Pertanyaan lagi? Baik, lagi. Ami kaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Ahlan wa sahlan. Iyakum Allah. Nggak apa-apa, coba ngomong dulu, ngomong aja dulu. Mau tanya apa, Ami Kamal? Fadhal. Anak mau tanya. Iya. Huruf-huruf hijaiyah itu. Sawi. Huruf-huruf hijaiyah. Iya. Al-huruf al-hijaiyah. Yang tebal sedang tipis, yang mana tebal, mana tipis. Yani muraqqaqah wa mufakhama, yani أيوة. mal farq bain al-ahruf. يعني يسأل هكذا. جزاكم الله خير. الحروف من حيث التفخيم والترقيق تنقسم إلى 3 أقسام. حروف مفخمة، حروف مفخمة دائما، حروف مرققة دائما، وحروف مفخمة ومرققة، يعني تكون في حال مفخمة وفي حال مرققة. Dari huruf hijaiyah yang seperti Ami Kamal tanyakan tadi, memang terbagi dalam hal dari pembedaan mana yang tebal, mana yang tipis, terbagi jadi 3. Ada yang bagian yang selalu tebal, ada yang selalu tipis, dan ada yang di tengah-tengah. Di kondisi tertentu terkadang ia tipis atau bisa jadi dia menjadi tebal. طيب الحروف المفخمة دائما حروف الاستعلاء 7 أحرف. حروف الاستعلاء 7 أحرف. خص ضغط قض. Huruf-huruf tebal itu ada di huruf-huruf isti'la دائما مفخمة yang tergabung dalam kalimat khussa dhaghtin qid. Kha, sad, ba, gha, ta, ضا. qa, dha. أيوة Qis, khussa dhaghtin qid. أيوة هذه ال7 دائما Itu مفخمة. 7 huruf tersebut itu yang selalu dalam keadaan tebal. دائما متكبرة، الله المستعان. يعني فيها كبرى، يعني فوق يعني مفخمة. خلاص. الحروف التي بين يعني أحيانا تفخم وأحيانا ترقق 3 أحرف. Huruf yang terkadang bisa menjadi tebal atau tipis ada 3 huruf. اللام أخذنا اللام. Huruf lam yang kita sudah pelajarin. دائما يكون مرقق ويكون في حالة واحدة مفخم اللي هو لفظ الجلالة الله. Yang senantiasa diucapkan tipis dan juga diucapkan tebal hanya pada saat di kondisi lafzul jalalah, lafaz Allah. Itu الألف. huruf alif. الألف أحيانا تفخم وأحيانا ترقق. تفخم قا إذا كان من قبلها مفخم قا وترقق إذا كان من قبلها مرقق. نقول الناس نو، نقول هكذا نو، نقول نا. فالألف تتبع ما قبلها، إذا كان ما قبلها مفخم تكون مفخمة، وإذا كان ما قبلها مرقق تكون مرققة. Huruf alif yang sebelumnya kalau didahului sama huruf-huruf yang isti'la maka dia ikut tebal seperti tadi Syekh contohkan qa. Adapun ketika ditipis dia berdasarkan huruf sebelumnya, misalkan an-nas itu jadinya tipis. الحرف الثالث اللي هي الغنة. Huruf yang ketiga adalah yang huruf-huruf gunnah. طيب هل الغنة حرف؟ Apakah gunnah satu huruf? Apa gunnah termasuk huruf? الغنة حرف؟ من يقول لا؟ مين قال؟
Siapa yang bilang enggak? Huruf gunnah termasuk bukan huruf? أيوة. Enggak apa-apa. Sama-sama belajar. Jangan takut. أيوة الغنة مختلف فيها هل هي حرف أم صفة؟ Gunnah memang di dalam permasalahan gunnah ada ikhtilaf. Ada yang membedakan dia bukan huruf, ada yang dia termasuk huruf tersendiri. أيوة والأصل فيها أنها صفة. الأصل فيها Pada dasarnya gunnah itu adalah sifatnya huruf. صفة. هذه الغنة تكون مفخمة أحيانا وتكون مرققة أحيانا. فإذا كان الألف تتبع ما قبلها فالغنة تتبع ما بعدها. من قبل غنة لكن مفخمة. من قبل القاف بعد الغنة أصبح مفخم فهي أيضا الغنة تكون مفخمة. Gunnah memang seperti pada halnya huruf alif yang mengikuti huruf sebelumnya, akan tapi kalau gunnah itu berdasarkan huruf yang setelahnya. Misalkan tadi Syekh contohkan min qabl. Nah, gunnah di situ terjadi tebal karena huruf setelahnya huruf yang isti'la, huruf tebal. أيوة وإذا كان ما بعدها مركب. Tadi Nun ketemu kaf, min qabl, ya. itu dibaca jeung ming apa didengungkan aja gitu. Mil, bukan ming. Bukan ang. Yani gal, yani min qabl, yani kaifa nantiq. يعني هل ننطق ميل أو مين؟ هذا أنت يعني السؤال هكذا. القاف ميو الصوت مشترك بين النون والحرف الذي بعد النون. فالحرف الذي بعد النون القاف مخفي خلف النون. مخفي خلف النون فيكون صوت مشترك بين النون الغنة وبين القاف. كأننا ننطق القاف. Nah. Jadi suaranya tergabung karena tercampur dengan lantaran huruf yang berdekatan. Jadi bukan pengucapan ming, tapi mil. Ada gunnah di situ. Tercampur antara suara nun dengan qaf. Bukan ming. Ayo nadhhab ila al-qaf. Kemudian dari nun itu kita masuk ke qaf, maka terjadilah suara gunnah seperti itu. Intinya bukan ming, tapi mil di sini. Yang tersembunyi. وإذا كان بعد الغنة حرف مرقق نقول تكون الحرف الغنة مرققة مثل كون مش كون نون ساكنة غنة بعدها تاء إخفاء فيكون مرققة كون. خلاص الألف واللام والغنة بقية الحروف دائما ايش؟ دائما مرققة وهي حروف المستفلة. الحروف المستفلة فرققا مستفلا من أحرفي وحاذرا تفخيم لفظ الألف. هكذا يقول الإمام ابن الجزري فرققا مستفلا من أحرفي. الحروف المستفلة كلها ايش؟ كلها مرققة ما عدا هذه الحروف. عندنا مثلا الألف واللام والغنة في حال وحال. والحروف المستعلية تكون دائما مفخمة. هذا باختصار شديد. نعم سؤال لاقي؟ خلاص. طيب سبحانك اللهم وبحمدك. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.